Hari ini part 3-nya ya guys. Tapi maaf cuma kelihatan sebelah. Kita mukbang seblak. Mukbang seblak guys. Sama adik aku soalnya dia minta. Padahal ini pedas loh guys. Enggak sih kayak terlalu pedas. Kita mukbang ya di sini ya mah. Sini aja ya mah. Super mawur, belum mangkok kok. Gak apa-apa deh, bentar tunggu. Ini sudah. Mana sendoknya? Aku tuh yuk. Susah. Wow. Itu aja apa ya? Di mangkok ya? Tungguin ya guys, tungguin ya. Oke, kita taruh di sini. Ih, kamu orang dulu nggak sih? Duduk. Kamu nggak bisa diam. Bang semua ya. Di sini mah, mangkok. Nah ini nih guys. Seblak. Mari kita coba. Mau? Sosis. Ini apa ini? Bisa. Minum. Ini ngomong saya udah anak belaran pusing doyan aja. Banyak rasanya cappuccino. Apa tuh? Bikin kuat tidak ya sih situ. Hati tengah. Bibitnya jadi merah. Ini apa? Katanya pedas. Tunggu guys. Nih guys. Pedas ya? Kamu mah. Tidak berani coba-coba. Pedas masih tetap dimakan. Aku. Yang mana? Yang pedas emang. Anak-anak mau nukuk nanti usi lemu lo anak kita badon kita anak ayam pe jadi anakku siap anak ayam pe nanti dulu banget ya Allah kayak ayam pe banget jadi kita pasang pakai Oh iya satu bener banget anak badon makanya anak pulang mana apa makan modal cuma dibalik oh my god, oh iya guys, ini supaya iya kita senang arahnya rapi badon lagi sudah tetap penarangan susah kita perkelingan mulai gue anak anjay ada tambahan di satu tiba tambahan yang masih kira-kira masih pada balita satu kita bukan tidur balita soalnya kan Ella bener-bener boleh sejak aja bus Iim anak itu boleh sijis aku arane Alfia Nur Azale ya aku sudah aja kegawat jadi arane kan Apli orang Alfia ya yang maksudnya aku Alpina aku kegawat kamu udah nggak apa-apa rapi orang satu sendiri satu bala jadi ya tak lewat atas apa ya iya boleh ya yang orang desa ngapain sih naruh di situ? Karena jawab menang. Aku taruh anak susu pada banget. Apa? Satu susu sabar anak Bukan sampai segini saja aja ya guys. Bye bye.